Hambai, chini Maharaja ni tubujak, norok jotono saimano kwbangma oxygen concentrator Singapore rokni bo tubui phaikha. Hingkhe joto tabuk chini Tripura hasteo kebo phano Covid manjagwi sas kosto wngwi hama naimaya wngwi tama tongthun PHC, CHC tei kwbangma saknai nok rogo. Aboni bagwi chwng Tipra Motha ni joto MDC, EM tei chini leaders rok chwng baglai tongo oxygen concentrator. Jat kwbangma ADC amchaini kwbangma jagao no chwng baglaikha. Hingkhe takhuk chini oro zonal ni chairman Bishu Debbarma, borom gwnang Bishu Debbarma bo ano saka, norok to kwbangma jagao no oxygen concentrator ri tongo Maharaja ni tubujak. Hingkhe chini oro bo Behelabari bo ri phaidi. Hingkhe chwng tini tubui phaikha kainwi. Hingkhe Behelabari ni doctor rok bo sao oro bahaino patient rok phaiba, any incident jokhon nango oxygen concentrator nangnai, hama naimaya wngphuru obo hai tongkha hinkhe belai samung chanai hinwi tini chwng yapharwi phaikha. Borok bai haino khatungjak laikha, tongthokjak laikha. Obo hai kheno chwng Maharaja ni kha kaham, Maharaja chini hasteni joto borokno hamjakmani, oboni mari tini chwng tei kisa mari ni bwthai chwng yaphari kwlang thangkha. Hingkhe takhuk Bishu, nwng bo kisa sai khna rwsini. Maharaja no hambai yaphari. Belai kheno hambai. Sikang puila chini Maharaj no belai kheno kha kaham tei khulumung yapharo. Bini hamjakmani tei khaimani bisingtwi bini niji sak baithangni rang ri bai chini ha sakani je Tripura hasteni borok rokno o je oxygen manyawi langma choi ta thwidi jatwi no bo niji sak tharkha. Ar bisingtwi tini lokho lokho takani bai chwng manwi mankha. Hingkhe chwng tini belai kheno kha kaham yapharo tei hamjakmung yapharo tei borom bo rwo chini EM sir no, chini health ni tei belai kwsrang tei samung tangna bagwi always ready. Chwng onek somoi rok sao 24/7 hima hai chini EM tabuk chini je ADC area rok chwng mamani belai no kwsrang mang jotono kha kuar tei khub positive sob somoi no. Jamai khe chini sport ni chini EM sikla chini EM chini Suhel sir no belai kheno hambai ma yapharo bo tini chini o jaga logi rikha. Tei chwng tei kaisa omo hai ma hino chwng belai kwpal kaham, especially in Behelabari. We are getting all the young MBBS, all the doctors, and they are very ready, all the time they are ready to help us. Je chwng belai khusi tini borok chini bisingo chini society no chini amchaio borok sob somoi no positive bhabe help khaiwi tongo. Tei borok tini o borok no oxygen concentrator manmani bisingtwi borok niji bo belai no khasra gana hai ma tongo. Tei bongni kwbangma issue tongo o jaga. Electrical problem to abo side no lab kwrwi chini onek kisu vaccine rok chwng khnao bongni jaga damage wngwi thango. Borok khoinai tei vaccine rok pick up ma khaio. Tei current thangma bonai tei bongni jaga kuno emergency kuno light kwrwi tei bongni entire bongni je quarter area rok dark wngwi thango. Tei o jaga patient rok horo tongna onek somosya, electricity kwrwi single roof sat ni bagwi bongni jaga onek temperature high ni bagwi ono jora rok kulum rok belai risky wngwi phaio. Ga bagwi chwng bwskangni salo chini state government tei chini health ni director tei health ni je CMO borok bai chwng kisa din bising bising malainai, tei chwng aboni bising twi chwng bongni o amchaio, bwtwi khe chwng bo phaiman. Tei aboni logi logi chwng tini o phai khwnai mankha, belai uanama sinjak chini amchai rogo je Covid ni bagwi kebo vaccine naiya wngwi tongo. Aboni bagwi norokno jotono ang kha yak jor khe norokno request khaio, norok please vaccine najadi. O vaccine nini lakma, chini jotoni lakmano mwthangna bagwi se vaccine riwi tongo. Tei norok abo hai ta bui phano norok ta khlaidi. Chini doctors rok borok joto vaccine najak, thwinano kiri khe borok sikang borok naiwi tongkhamu. Ani bagwi norok abo hai buini family wng bai norok ta khlaidi. Norok jahate o vaccine jotono jora jora tangkhe nabaidi. Ulo rogo hwnkhe bo rang ri kisa ri phano chwng nai manglak, abo hai sep tonglak. Tamoni norok jotono jora tongsini o je vaccine no nana nungwi norok sep khaibidi. Tei norok jodi kuno positive rok manjak tongkhe ta huidi. Norok huiwi tongkha khe nong lakma nosto wngnai, nongni langma harima logi logi chwng dagi bongso jara kwthang tongnai borok bukhuk kosto wngnai, amo norok Jodi norok sori chaya wngwi tongkha khe positively babe norok phaidi, norok test khaijakdi, tei norok test khaijakgwi norok jodi nogo rogo home isolation nogo no tongwi mano, o jagao norokni kuno ekta osubida rok tongkha chini, chwng joto sob somoi ready tongo, tei chini Raja Maharaj bini bisingtwi chwng kwbangma jaga chubai tongo, norokno bwskang salo chwng chubanai. Tei ang koinai chini ojani, chini EM sport ni chini sikla, bono bo kisisa kok narwkna bagwi bo tini o amchai phai bahai ma tongkha. EM sir no chini health ni tei belai kwsrang tei samung tangna bagwi always ready. Chwng onek somoi rok sao 24/7 hima hai chini EM tabuk chini je ADC area rok chwng mamani belai no kwsrang mang jotono kha kuar tei khub positive sob somoi no. Jamai khe chini sport ni chini EM sikla chini EM chini Suhel sir no belai kheno hambai ma yapharo bo tini chini o jaga logi rikha. Tei chwng tei kaisa omo hai ma hino chwng belai kwpal kaham, especially in Behlabari. We are getting all the young MBBS, all the doctors, and they are very ready, all the time they are ready to help us. Je chwng belai khusi tini borok chini bisingo chini society no chini amchaio borok sob somoi no positive babe help khaiwi tongo. Tei borok tini o borokno oxygen concentrator mamani bisingtwi borok niji bo belai no khasra gana hai ma tongo. Tei bongni kwbangma issue tongo o jaga. Electrical problem to abo side no lab kwrwi chini onek kisu vaccine rok chwng khwnao bongni jaga damage wngwi thango. Borok khoinai tei vaccine rok pick up ma khaio. Tei current thangma bonai tei bongni jaga kuno emergency kuno light kwrwi tei bongni entire bongni je quarter area rok dark wngwi thango. Tei o jaga patient rok horo tongna onek somosya, electricity kwrwi single roof sat ni bagwi bongni jaga onek temperature high ni bagwi onek jaga rok kulum rok belai risky wngwi phaio. Ga bagwi chwng bwskangni salo chini state government tei chini health ni director tei health ni je CMO borok bai chwng kisu din bising bising malainai tei chwng aboni bisingtwi khe chwng bongni o amchaio bwtwi khe chwng wngkha phaiman. Tei aboni logi logi chwng tini o jaga phai khwnai mankha, belai uanama sinjak chini amchai rogo je covid ni bagwi kebo vaccine naiya wngwi tongo. Aboni bagwi norokno jotono ang kha yak jor khe norokno request khaio, norok please vaccine najadi. O vaccine nini lakma, chini jotoni lakmano mwthangna bagwi se vaccine riwi tongo. Tei norok abo hai ta bui phemlungo norok ta kwlaidi. Chini doctors rok borok joto vaccine najak, thwinano kiri khe borok sikang borok naiwi tongkhamu. Ani bagwi norok abo hai buini phemlung bai norok ta kwlaidi. Norok jahate o vaccine jotono jora jora tangkhe nabaidi. Ulo rogo hwnkhe bo rang ri puisa ri phano chwng nai manglak, abo hai sep tonglak. Tamoni norok jotono jora tongsini o je vaccine no nana nangwi norok sep khaibidi. Tei norok jodi kuno positive rok manjak tongkhe ta huidi. Norok huiwi tongkha khe nong lakma nosto wngnai, nongni lakma harima logi logi chwng dagi bongso jara kwthang tongnai borok bukhuk kosto wngnai, amo wngwi norok jodi norok sori chaya wngwi tongkha khe positively babe norok phaidi, norok test khaijakdi, tei norok test khaijakgwi norok jodi nogo rogo home isolation nogo no tongwi mano, o jagao norokni kuno ekta osubida rok tongkhe chini, chwng joto sob somoi ready tongo, tei chini Raja Maharaj bini bisingtwi chwng kwbangma jaga chubai tongo, norokno bwskang salo chwng chubanai. Tei ang koinai chini ojani, chini EM sport ni chini sikla, bono bo kisisa kok narwkna bagwi bo tini o amchai phai bahai ma tongkha.